Papi Ewi. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Layang-layang terbang melayang, ku honian, honian. Jatuh di kongsi kode honian di gambar wayang. Kode Kiman. Siapa bilang kode Cewi tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang mandang memang terbayang-bayang pohonnya. Barata Entertainment. Laju-laju pada melaju, laju sekali kode Cewi ke Surabaya. Boleh lupa memang kain dan baju. Bapak Etong, jangan nyelonong aja, kereta juga ada posnya. Spesial tuan rumah, Bapak Mandor Sermili, juga buat Cide Kawah, oleh Cewi, oleh Honyang, Cide Leli yang punya kawasan, Cide-cide yang lain. Deh jajan deh. Paranin. Boleh lupa Cide-cide. Panglaris baru dapat 5 juta ini. Susah amat nyari 20 juta ya satu hari ini ya. Tawa mulu lah. Itu udah dapat berapa? Kain dan baju, aduh kode-kode. Kokoh, jauh amat ke sini. Joksin. Sekali lagi tarik ya. Boleh lupa cide-cide. Kain dan baju, aduh cide. Kode cewek ambil, wakilin. Dulu yang berdua belum nih, penasaran kita mah. Kalau jangan sampai lupa Koko Joksin. Saya bilang kepada saya. Koko, Ici. Makasih. Apiko, Kode. Pengantin, Amzia Kode. Pengantin mau nyawel. Kuda yang belah. Jauh lah. Satu dua memang gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Ya tidak tamat dia seorang. Barata Entertainment. Bagaimana ku tidak ini? Lidi patah kode Cewi di dalam dulang. Bagaimana ayah mandorku tidak sedih. Baba Mandor Sarmili, Cidekawa tuan rumah bersama Barata Entertainment, Landika Barata. Bagaimana Baba Mandor kode Kiman, ku tidak sedih kode Cewi kode kode. Cideleli, uyup terus kopinya sampai habis. Kita baru bayar ya. Saudara tawa mulu. Yang nyawer saya doain masuk surga. Nggak nyawer masuk angin. Kalau sedih sekali nanti malam, aduh Baba Mandor, Barata berpisah pulang. Don ya. Kalau ditinggal apa rasanya? Kalau makan nasi tiada mau turun. Terang bulan terang di Bandung. Putus benang gampang disambung sayang. Selamat datang buat Koko Donald yang punya kedaung. Kalau putus cinta kemana cari? Bye. Dia kira buat mainan saya. Kalau tidak tahu kode senang di hati.